Jangan tertipu wajah imut ini. Dia punya senjata tersembunyi di mulutnya. Iya, taringnya tajam banget, tapi bukan cuma buat gaya. Itu alat penting buat bertahan hidup. Di alam liar, taring ini bantu mereka berburu. Di rumah, buat nikmatin cemilan favoritnya. Meski tajam, kucing tahu kapan harus lembut. Tapi, hati-hati ya, jangan ganggu saat dia lapar. Jadi lain kali, kalau kucingmu senyum, ingat, dia punya taring kecil yang siap beraksi.